Кӑҫал шкул пӗтерекенсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма самай ҫӑмӑлрах пулӗ. Ку таранччен пурне те явапласа тыттарнӑ математика предметне халӗ суйласа илмелли экзаменсен йышне кӗртнӗ. Ҫак тата ытти улшӑнусем ҫинчен Вӗренӳ министерствинчи пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енре кӑҫал юлашки шӑнкӑрав 22 пине яхӑн ачашӑн янӑрӗ. Вӗсенчен 12 пин ытли тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсем. Патшалӑх экзаменӗсем вара ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ. 11 класс пӗтерекенсен пӗрремӗш экзамен ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пулать. Ун чухне вӗсем географи, литература тата хими пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ытти предметсемпе экзамен параҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗлӗх пирки каласа хӑвармалла. Хальхинче ҫӗнӗлӗхсем пур. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсем енчен те вӗсем аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан патшалӑх тӗрлӗ экзаменне тытмасан та пултараҫҫӗ. Аттестат илес тесен вӗсем вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытмалла. Вӗсем вара пирӗн республикӑра 35. Аттестат илессишӗн кӑна экзамен тытакансем кӑҫал 340-ӗн пулмалла. Ӳлӗмрен аслӑ шкула вӗренме кӗрес тесен вӗсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытмаллах пулӗ. Аттестатпа пӗрлех медаль илес текенсем вара вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш классенче кашни предметпах пиллӗк паллӑпа вӗреннисӗр пуҫне вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗнче ҫитмӗлтен кая мар балл пухмалла. Ҫавӑн пекех суйласа илнӗ предметсемпе те чи пӗчӗк виҫерен кая мар балл кирлӗ. Экзаменсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ытларах тимлӗх тунисӗр пуҫне пурин те Роспотребнадзор хушӑвне пӑхӑнмалла. Экзамен тытнӑ вӑхӑтра ачасем маскӑсӑрах пулма пултараҫҫӗ. Экзамен йышӑнакансем вара пурин те маска режимне пӑхӑнмалла. Вӗсем кашни виҫӗ сехетрен ӑна улӑштармалла. Шкул пӗтерекенсем кӑҫал аттестат ҫӗртме уйӑхӗнчех илӗҫ. Кунта та ҫӗнӗлӗх пур. Пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен документ ҫинче ятарлӑ QR-код пулать. Ҫакӑ суя хутсенчен сыхланма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виолетта Александрова.